1, an minus 1, a2, a1, a0 are called the coefficients of the polynomial function or simply polynomials ይባላሉ. And 2, the number an which is called the leading coefficient of the polynomial and an x to the power of n is the leading term. And the third one, the number n, that is the exponent of the highest power of x, which is called the degree of the polynomial. And finally, number 4, the number a0 is called the constant terms of the polynomial. ሰላም እንዴት ናችሁ? እኔ ባየነኝ በዛሬው ዕለት የ10ኛ ክፍል ማትማቲክስ ዩኒት 2 ፖሊኖሚያል ፋንክሽንስ በሚለው ዩኒት የዩኒቱን የመጀመሪያ ክፍል የምናይ ይሆናል ማለት ነው። ለቻናሉ አዲስ ከሆናችሁ ሰብስክራይብ በማድረግ ቤተሰብ እንድትሆኑ አክብሮታዊ ግብዣዬ ነው። እንግዲህ ወደ ዋናው ክላሳችን ከመግባታችን በፊት ቶፒኮችን ላስተዋውቃችሁ። እዚህ ጋር እንግዲህ ወደ 7 ወይም 6 የሚደርሱ ኮንተንቶች አሉን። የመጀመሪያው ኢንትሮዳክሽን ኦፍ ፖሊኖሚያል ፋንክሽንስ ነው። ሁለተኛው ኦፕሬሽንስ ኦን ፖሊኖሚያል ፋንክሽን፣ ሶስተኛ ቴረምስ ኦን ፖሊኖሚያል ፋንክሽን፣ አራተኛ ዜሮስ ኦፍ ፖሊኖሚያል ፋንክሽን፣ ቴን ግራፍስ ኦፍ ፖሊኖሚያል ፋንክሽን ኤንድ ፋይናሊ አፕሊኬሽንስ ኦር ትግበራ የሚል ነገር ይኖረናል። ሶ በዛሬው ዕለት በዚህ ቪዲዮ የመጀመሪያውን ኢንትሮዳክሽን ኦፍ ፖሊኖሚያል ፋንክሽንስ የሚለውን ቶፒክ እየተማርን የምንቆይ ይሆናል ማለት ነው። ኦኬ ሶ እንግዲህ ለዩኒቱ አጠቃላይ ኢንትሮዳክሽን ይኖረናል። ኢንትሮዳክሽናችን እናያለን መጀመሪያ። In unit 1 of this textbook, use of functions of the form y which is equal to x plus b and x squared plus bx plus c. እንግዲህ በዩኒት 1 ስለ ሪሌሽን ኤንድ ፋንክሽን ስንመማር የምታስታውሱ ከሆነ y which is equals to ax plus b እንዲሁም x squared plus bx plus c የሚል ፋንክሽን አይተናል። This function is called the quadratic function and this is the linear function. We are also attempting to sketch the graph. የነዚህን ግራፍ የሊኒየር ግራፍ እና የኳድራቲክ ግራፍንም ለመሳል ሞክረናል። ኦኬ ሊኒየር ከሆነ ስትሬት የሆነ ላይን ነበረው and ኳድራቲክ ከሆነ ደግሞ it's just a parabola, either upward or downward parabola ሊሆን ይችላል ማለት ነው። These functions are a part of the large class of functions which is called polynomial function. So, how do we define the polynomial function? Polynomial functions are functions that involve only one variable x, consisting of sum of several terms. Each term is a product of two factors, the first being a real number coefficient and the second being x raised to some non-negative integer power ይለናል። ስለዚህ እዚህ ጋር የተቀመጠው ስለ ፖሊኖሚያል ፋንክሽን አገላለጽ ነው። ሶ ax plus bx, x squared plus bx plus c ምናምን የሚባሉትም ከፖሊኖሚያል ፋንክሽን ውስጥ የሚካተቱ ናቸው። አንድ ቫሪያብል x የተባለ ቫሪያብል ብቻ ይይዛል ፖሊኖሚያል ፋንክሽን። እንግዲህ x the power of ነን ኔጋቲቭ የሆነ ኢንቲጀር ልንጠቀም እንችላለን። ኮፊሸንቶች አሉ። የመጀመሪያው ኮፊሸንት ሊዲንግ ኮፊሸንት ይባላል። የመጀመሪያው ትልቁ ፓወር ሊዲንግ ፓወር ይባላል። ምናምን እያለን ነው መግቢያ ላይ ያለው ማለት ነው። So in this unit you will be looking at the different components of polynomial function like degree, leading coefficient, zeros of the polynomial function, property of graphs of polynomial function የሚባሉ ነገሮችን የምናይ ይሆናል ማለት ነው በዚህ ዩኒት ውስጥ። ኦኬ ስለዚህ ፖሊኖሚያል ፋንክሽንን ቀለል ባለ ወይ እየተማር እንቀጥላለን ማለት ነው። እዚህ ጋር አንድ ሪኮመንድ ላደርጋችሁ የምፈልገው ነገር ይሄ ቴክስት ቡካችን ስለሆነ እንጂ ኦልድ ቡኩን የምታገኙት ከሆነ ያ ማለት ይሄ ኒው ካሪኩለም ነው። ከዚህ በፊት የነበረው መጽሐፍ ይኖራችኋል ያው በዲጂታል ላይ ስለሚገኝ ማለት ነው። ያ ማለት ፒዲኤፍ ስለሚኖራችሁ እሱን ብታውት ሞር ብዙ ነገር ታገኛላችሁ። አንደኛ ያ ነገር ላገላለጽ በጣም ግልጽ ነው። መጽሐፉ የተጻፈበት ወይ በጣም ደስ ይላል፣ አትራክቲቭ ነው፣ ምናምን ስማርት ነው። ይሄ እዚህ ጋር የድረስ ይመስለኛል ብዙም አትራክት የሚያደርግ ነገር አይደለም። እዚህ ጋር ያለው ነገር ግን ያው ቴክስት ቡክ ስለሆነ ይሄን እየተማርን እንቀጥላለን። ግን እንደ ሪኮመንዴሽን ወይም እንደ ምክር ያንኛው መጽሐፍ እያጠቀሳችሁ ብታነቡ ጥሩ ነው እላለሁ። ምክንያቱም መሰላችሁ መጽሐፉ ላይ ብቻ ሳይሆን የሚፈለገው ፖሊኖሚያል ፋንክሽን ምን እንደሆነ ማወቅ ነው እንጂ ግዴታ መጽሐፍ ይዛችሁ መቀጠል አለባችሁ ማለት አይደለም። ግን ፖሊኖሚያል ፋንክሽን አንደርስታንድ ማድረግ
ዜን እንዴት ኦፕሬት እንደሚደረግ መደመር፣ መቀነስ፣ ማካፈል፣ ማባዛት የሚባሉ ነገሮች እንዴት እንደሚሰሩ ምናምን በድሮ በጣም ቤስት ነው። ምናልባት እኔ ከጎን እያጣቀስኩ ላሳያችሁ እችላለሁ ማለት ነው። ኦኬ ሶ you are familiar with a function ይላል። እንግዲህ ቶፒካችን የዛሬው ቶፒካችን ኢንትሮዳክሽን ፖሊኖሚያል ፋንክሽን ነው የሚሆነው። you are familiar with functions like constant function, linear function, and quadratic function ዩኒት 1 በመጀመሪያው ዩኒት እንግዲህ ስለ ሊኒየር ፋንክሽን አይተናል፣ ኮንስታንት ፋንክሽን አይተናል። ኮንስታንት ፋንክሽን ማለት ቫሪያብል የሌለው ማለት ነው። ኤንድ ኳድራቲክ ፋንክሽን አይተናል፣ ሊዲንግ ፓወሩ 2 የሆነ ማለት ነው፣ ወይም ኤክስ ስኩዌር ፕላስ ቢኤክስ ፕላስ ሲ 4 የሚጻፍ። ስለዚህ እነዚህ የፋንክሽን አይነቶች ዩኒቱ አለ ኦልሬዲ ተምረናቸው። ኦኬ a function f is a constant function if it can be written in the form of f of x which is equals to b ወይም simply የx ዋጋ 0 ከሆነ ማለት ነው። f of x which is equals to b is a function and which is called constant function where b is a real number. The domain of f is the set of all real number and the range is the set of containing only the number b. አይታችኋል። በኮንስታንት ፋንክሽን ጊዜ ዶሜኑ ኦል ሪል ነምበር መሆን ይችላል and ሬንጁ ግን ምንድን ነው? b ነው። b ለምሳሌ f of x which is equal to 3 ቢባል which is equal to 3 እንደማለት ነው። 3 the range but f of ብለን x ውስጥ የፈለግነውን ቁጥር ማስገባት እንችላለን፣ ምክንያቱም ዶሜኑ ኦል ሪል ነምበር ስለሚሆን ማለት ነው። in the other way a function f is a linear function if it can be written in the form of f of x which is equal to x plus b and a different from there መቻል አለበት። ስለዚህ ሁላ ተምረነዋል። but if a which is equal to 0 then the function will be constant. f of x which is equal to x plus b የሚለው ላይ n 0 ብናረጋት f of x which is equal to b ይሆናል። then constant function ሆነ ማለት ነው። where a and b are real numbers, the domain of f is the set of all real numbers and the range is also the set of all real numbers. ስለዚህ በሊኒየር ፋንክሽን ጊዜ ዶሜንም ሬንጅም the set of all real number ነው ማለት ነው። A function f is a quadratic function if it can be written in the form of f of x which is equals to x square plus bx plus c, a different from 0, where a, b, c are real numbers. እንግዲህ ኳድራቲክ ፋንክሽን ልንለው የምንችለው ምን ከሆነ ነው? a x square plus bx plus c። እነዚህ ኮፊሸንቶች a, b እና c ምንድናቸው? they are real numbers but a different from 0. a 0 ከሆነ ፋንክሽኑ ወደ ምን ተቀየረ? bx plus c ፎርም ተቀየረ። then bx plus c ደግሞ ሊኒየር ሆነ ማለት ነው። The domain of f is the set of all real numbers and the range is now the set of all real numbers and it depends on the value of a, b and c. Look, during quadratic function the domain is the set of all real number, but the range is not the set of real number. It depends on the value of a, b, c, or depends on the variables, I mean the constants or the coefficients. As an introduction እንግዲህ ይህንን ካል now let us define what polynomial function means. Here definition of polynomial function. Definition 2.1. Let n be non-zero integer. n is what? n non-zero integer. And let an minus 1, an minus 2, an minus 3, n minus 4 up to a2, a1, a0 be real numbers with an different from 0. የመጀመሪያዎቹ ከ0 መለየት መቻል አለባት። The function p of x which is equals to an x to the power of n plus an minus 1 x to the power of n minus 1 plus a2 x to the power of 2 plus a1 x plus a0 is called polynomial function in one variable x of degree n. አይታችኋል። ስለዚህ የሆነ ፋንክሽን ልክ በዚህ ዋይ ኦኬ በዚህ ዋይ ተገልጾ ታያችሁ
ምንድን ይባላል ማለት ነው? ፖሊኖሚያል ፋንክሽን ይባላል ማለት ነው። ፖሊኖሚያል ፋንክሽን እንግዲህ ኤን ምንድን ነው? ኮፊሽንት ነው። ኤክስ ዘ ፓወር ኦፍ ኤን ደግሞ ምንድን ነው? ኤክስፖኔንት ያለው ቫሪያብል ማለት ነው። ኤክስ ዘ ፓወር ኦፍ ኤን ማለት ልትሆን ትችላለች 5 6 7 ሊሆን ይችላል። ዜን ኤን ማይነስ 1 ማለት ለምሳሌ ይሄ 4 ቢሆን 4 ማይነስ 1 3 ሊሆን ይችላል። ይሄ ኮፊሽንት ማለት ነው። የኛው ኤን 6 ከሆነ ይቺ ፓወሯ 5 ትሆናለች እያለ እየቀነሰ የዚች እንደምትዋት ኤ2 ኤ1 ኤ0 ድረስ ወደ ታች ነው እየወረደ የመጣው። ይችን ፓወሯ ከሆነ ኤን ተነስቶ 2 1 0 እያለ ይመጣል ማለት ነው። እንደዚህ አይነት አገላለጽ ካያችሁ this function is called polynomial function. In the above definition of polynomial function there are 4 notes here. እንግዲህ ከላይ ዲፊኒሽኑን መሰረት አድርገን 4 መሰረታዊ ነጥቦችን ማውጣት እንችላለን። the first one an -1 a2 a1 a0 እዚህ ላይ እንግዲህ an -1 a2 a1 a0 የሚሉ ነገሮች አሉ። እነዚህ ምን ይባላሉ? ኮፊሽንት ይባላሉ። ኮፊሽንት ኦፍ the polynomial function ይባላሉ። and የመጀመሪያዋ an okay the number an which is called the leading coefficient ትባላለች። leading coefficient then an times x the power of n ደግሞ ይች እንዳለች ደግሞ ምን ትባላለች? an x the power of n leading term ትባላለች። leading term the number n or simply the exponent of the highest power of x is called the degree of the polynomial degree ስለዚህ ቼን ዲግሪያችን ነች ማለት ነው። and finally number 4 the number a0 is called the constant terms of the polynomial ይችኛዋ ደግሞ a0 ምን ትባላለች? constant term ትባላለች። ስለዚህ በፖሊኖሚያል ፋንክሽን ጊዜ ማወቅ ያሉብን ኮመን ቃላቶች አሉ። ኮፊሽንት፣ ሊዲንግ ኮፊሽንት፣ ተርም፣ ሊዲንግ ተርም፣ ዲግሪ እና ኮንስታንት የሚባሉ ነገሮች አሉ ማለት ነው። ኦኬ ሌላው ዶሜኑን ስናይ ዶሜን ኦፍ ፖሊኖሚያል ፋንክሽን ኢትስ any real number ነው የሚሆነው። ዶሜን ኦፍ ፖሊኖሚያል ፋንክሽን ኢትስ the set of all real number. Here we have a note. The constant function f of x which is called 0 is called 0 polynomials with no degree assigned to it. f of x which is called 0 የሚል ፋንክሽን ብታገኙ it's also a polynomial function. ዲግሪ የሌለው ማለት ነው። ምንም ዲግሪ የሌለው polynomial function f of x which is called 0 ነው ማለት ነው። Now let us look an example. ምሳሌ እስኪ find the degree, leading coefficient, constant term of the following polynomial function. ሎክ የምንፈልገው ምንድነው? ዲግሪ፣ ሊዲንግ ኮኤፊሺየንት፣ ኮንስታንት ተርም ነው። እዚህ ጋር ወደ 4 የሚደርሱ ምኖች ተሰጥተውናል። ፖሊኖሚያል ፋንክሽን ተሰጥተውናል። So the first one f of x which is equals to 3x cubed minus 9x squared plus 5x plus 3 over 2. አሁን እንደምታዩት ፓወሩን ነው 3 ነበረ፣ ከዛ ወደ 2 ወረደ፣ ከዛ እዚህ ጋር 1 አለች በውስጥ ተዋቂ እዚህ ጋር ፓወር 1 አለች፣ ከዛ እዚህ ጋር 0 ሆነ። አይታችኋል? ፓወሩ እየቀነሰ ወይም ዲግሪው እየቀነሰ መጣ። ስለዚህ የመጀመሪያ ዲግሪ ስንት ነው ከተባለ ዲግሪ 3 ነው፣ ትልቁ ማለት ነው። the leading power ዲግሪ ይባላል። ሊዲንግ ኮኤፊሺየንት የምንለው ደግሞ ዲግሪው ጋር ካለችው ወይም ዲግሪው ላይ ያለው ተርም አለ፣ ይሄ ተርም ማለት ነው። ለዚህ ተርም የተሰጠው ኮኤፊሺየንት ማለት ነው ሊዲንግ ኮኤፊሺየንት which is also 3 ይቺ 3 ቁጥር ማለት ነች። ኮንስታንት ተርሙ ማን ነው ከተባለ ምንም አይነት የኤክስ ዋጋ የሌለው ወይም ኤክስ አብሮት የሌለው ነው ኮንስታንት ተርም የሚባለው፣ እሱም 3 ኦቨር 2 ነው። ስለዚህ as a polynomial function with degree 3 leading coefficient 3 and constant 3 over 2 ይለናል። ሁለተኛ h of x which is equals to negative 5x power of 4 plus 8x cubed plus 2x squared minus 3x plus 7.
ሂር ኦልሶ የምናካሄደው ነገር ተመሳሳይ ነገር ነው። ዲግሪው ስንት ነው ካልን ዲግሪ 4 ነው። ሊዲንግ ኮኤፊሽንት ስንት ነው? -5 ነው። ኤንድ ኮንስታንታችን ማን ነው? 7 ነው። ስለዚህ ዲግሪ 4 leading coefficient -5 and constant 7. Again, number 3, g of x which is equal to -2 plus 3x cube plus 2 over 5x square minus x to the power of 4 plus 4x to the power of 5 plus 5x. እዚህ ጋር እንግዲህ አሬንጅመንቱ ትክክል አይደለም። ስለዚህ አሬንጅመንት ትክክል ሆነ አልሆነ አይመለከተንም። የምንፈልገው ዲግሪው ሃየር ፓወር ያለው ወይም ትልቅ ፓወር ያለው ማን ነው ስንል እዚህ ጋር 5 ነው። ስለዚህ 4x to the power of 5 is the leading term ነው እዚህ ጋር ያለው leading term ነው። ስለዚህ leading termአችን ላይ አንደኛ leading coefficient እንጠይቃለን፣ ሁለተኛ ዲግሪ እናወጣለን። ስለዚህ ዲግሪያችን 5 ነው and leading coefficient ደግሞ 4 ነው። ኦኬ and በመጨረሻ ኮንስታንታችን ደግሞ እዚህ ጋር -2 ነች ማለት ነው፣ ምንም አይነት x አብሯት የሌለ። ስለዚህ ህይወቱ እዚህ ጋር we can rearrange the polynomial function g as g of x which is equal to ብለን rearrange ማድረግ እንችላለን፣ ሳናደርግም መስራት እንችላለን፣ ችግር የለውም። ግን more clear እንዲሆንልን rearrange ብናደርገው በቅደም ተከተል ብናስቀምጠው ጥሩ ነው። ለምሳሌ ፓወራቸውን ከትልቅ ወደ ትንሽ 5 አለ፣ እዚህ ላይ 4 አለ፣ 3 አለ፣ 2 አለ፣ 1 አለ፣ 0 አለ። እንደዚህ አድርገን rearrange ማድረግ እንችላለን። ስለዚህ leading coefficient 4 አለን፣ ዲግሪ 5 አለን and constant -2 አለን ማለት ነው። and again g of x which is equals to 2 into x to the power of 4 plus 1 over 2x square minus 2 plus x plus x to the power of 4 plus 1 ይላል። እንደዚህ አይነት ነገር ሲሰጠን ደግሞ ላይክ ተርሞችን መደመር ያስፈልጋል። ለምሳሌ እዚህ ጋር x to the power of 4 አለኝ እዚህ ጋር x to the power of 4 አለኝ። ስለዚህ እዚህ ውስጥ ያለውን በሁለት አብዝቼ 2 times x to the power of 4 2 times 1 over 2x square 2 times -2 አድርጌ ከዛ የሚደመረውን ደምሬ rearrange ማድረግ ይጠበቅብኛል ማለት ነው first time. So g of x which is equals to 2 into x to the power of 4 plus 1 over 2x square -2 plus x plus x to the power of 4 plus 1 means ውስጥ እያስገባችሁ ስታበዙት ይሄን 2x to the power of 4 plus x square minus 4 plus x plus x to the power of 4 plus 1. ስለዚህ እዚህ ጋር x to the power of 4 እና 2x to the power of 4 መደመር ይችላሉ because they are like terms. ስለዚህ 2 ሲደመር 1 3 3x to the power of 4 ይመጣል። then x square አለኝ then -4 እና 1 መደመር ይችላሉ like terms ስለሆኑ -3 ይሆናሉ። ስለዚህ x -3 so finally ይሄን እናገኛለን። ስለዚህ ዲግሪያችን 4 ነው፣ ሊዲንግ ኮኤፊሽንት 3 ነው፣ ኮንስታንት ተርማችን ደግሞ -3 ይሆናል። ስለዚህ እንደዚህ ያደረግን መስራት ይቻላል ማለት ነው። Here we have a note. There are two ways to check whether or not a given function is not a polynomial function. የሆነ ፋንክሽን ተሰጥቶን whether it is polynomial or not የሚለውን ቼክ ለማድረግ ሁለት መንገዶች አሉ። የመጀመሪያው መንገድ its domain is not all real number. የሆነ ፋንክሽን ተሰጥቶን if the domain is not all real number then the function is not polynomial function because polynomial function ዶሜኑ all real number ነው ብለናል። ግን የተሰጠን ፋንክሽን ዶሜኑ all real number ሳይሆን ከቀረ that function is not polynomial እንላለን። ሁለተኛ it does not take the form or unable to transform into the form p of x which is equal to n x to the power of n plus n minus 1 x to the power of n minus 1 plus a2 x to the power of 2 plus a1 x plus a0 where n is a negative integer or zero or positive integer and an minus 1 a2 a1 a0 are real number with an different from 0. ስለዚህ ወደ እንደዚህ አይነት ፎርም ትራንስፎርም ማድረግ ካልቻል ወይም መቀየር ካልቻል the function is not polynomial. ስለዚህ በእነዚህ ሁለት መንገዶች የሆነ ፋንክሽን ፖሊኖሚያል ነው አይደለም የሚለውን ነገር ቼክ ማድረግ እንችላለን ማለት ነው በቀላል መንገድ። ለምሳሌ g of x which is equals to 4x to the power of -2 plus 3x to the power of -1 minus 7
is not a polynomial function because -2 and -1 are non-positive integer። እዚህ ጋር እንግዲህ የኤን ዋጋ ፖዚቲቭ ነበር መሆን መቻል ያለበት፣ እዚህ ጋር ግን ኔጌቲቭ 2 ይላል። እዚህ ግን በተመሳሳይ ኦኬ። በዛ ላይ ዶሜኑም የዚህ ዶሜን ኦል ሪል ነምበር አይደለም። ምክንያቱም ይሄ እኮ ማለት 4/x² እንደማለት ነው። ይሄ ሲገለጽ በሌላ አገላለጽ 4/x² 3/x እንደማለት ነው። ስለዚህ ኦቨር ኤክስ አለ ማለት ሪስትሪክት ይደረጋል ዶሜኑ፣ አይታችኋል። ምክንያቱም ኦቨር ኤክስ ሆነ ማለት ኤክስ ላይ 0 ብናስገባ አንዲፋይንድ ያደርግብናል። ስለዚህ ዶሜኑ ኦል ሪል ነምበር ሳይሆን ቀረ ከ0 ውጭ ሆነ ማለት ነው። ሁለተኛ h of x which is equal to the power of x is not a polynomial function because it cannot take the form of the general polynomial function. To the power of x is no polynomial function. rather ምን ይባላል? ራሽናል ፋንክሽን እንለዋለን ማለት ነው። እንደዚህ አይነት ፋንክሽን ሲሰጥ to the power of x ምክንያቱም ይሄ ፎርም የፖሊኖሚያል ፋንክሽን ፎርም አይደለም። ስለዚህ በዚህ ወይ ቼክ ማድረግ ይቻላል። ሌላ ምሳሌ 3ን እንይ እስኪ። which of the following are polynomial functions? For those which are polynomials, find the degree, leading coefficient and constant term ይላል። ስለዚህ መጀመሪያ f of x which is equal to 2x² minus 9x³ plus 2/5x። ስለዚህ እዚህ ጋር በቅደም ተከተል ማስቀመጥ እንችላለን። ማለት 9x³ plus 2x² plus 2/5x plus 0 ብለን ማስቀመጥ እንችላለን፣ ወይም እንዳለ መውሰድ እንችላለን። ይሄኛው ፖሊኖሚያል ነው ምክንያቱም በትክክል በፎርሙላው ስለተቀመጠ with degree 3 and leading coefficient -9 and ኮንስታንታችን 0 ነው። እዚህ ላይ ኮንስታንታችን 0 ነው፣ ፕላስ 0 ማለት እንችላለን። b g of x which is equals to 2 minus x times 2 plus x so ይሄን እርስ በርሱ ማባዛት እንችላለን። እስኪ እዚህ ጋር ነው እርስ በርሱ ሲባዛ 4 minus x² ይሆናል። ፖሊኖሚያል ነው። ዲግሪያችን 2 ነው and leading coefficientታችን ደግሞ -1 ኮንስታንታችን 4 ነው ማለት ነው። c ላይ ስንመጣ 5x the power of -4 plus 6x² plus 3 is no polynomial ምክንያቱም the power of -4 የምትለዋ ይቺ ነን ኔጋቲቭ መሆን መቻል አለባት ወይም ፖዚቲቭ መሆን መቻል አለበት ማለት ነው። በዚህ ምክንያት ነው ፖሊኖሚያል። እዚህ ጋር d ራሱ k of y which is equals to root y የሚለው ራሱ it's not a polynomial። እዩት k of y is equal to root y is not a polynomial function because it cannot be written in the general forms of the polynomial function because the variable y is inside the radical sign. So the general form of polynomial function መገለጽ ስለማይችል it's not a polynomial function now. and e ንዩት እስኪ 2x the power of 1/3 plus 5x the power of 1/2 minus x plus 5 e is not a polynomial። ይህ ፖሊኖሚያል አይደለም። ፖሊኖሚያል የሆነበት ምክንያት ምንድነው? እንደምታዩት ፓወሩ 1/3 1/2 ነው የሚል ግን ፖሊኖሚያል ፋንክሽን ላይ ፓወራቸው እንደመሆን ያለበት ኢንቲጀር ነው መሆን ያለበት። but 1/3 and 1/2 are not integers, rather they are rational numbers. Again f of x which is equals to √2x³ plus 5x² minus √2/7 ይሄ ፖሊኖሚያል ነው with degree 3 and leading coefficient √2 and constant term -√2/7 ይሄን እንደዛ አድርገን መጠቀም እንችላለን። እኔ እስኪ it is a polynomial function with degree 3 leading coefficient √2 and constant term -√2/7 ይላል። ስለዚህ በዚህ way አንደርስታንድ ማድረግ ተገቢ ነው ማለት ነው። የዛሬው ክላስ ቀላል ነው፣ ብዙ የሚካበድ ነገር አይደለም። ኦኬ ኤክሰርሳይዞች አሉ። ኤክሰርሳይዞችን እንዳስፈላጊነቱ በኤክሰርሳይዝ አካውንታችን እንሰራለን። ኤክሰርሳይዝ አካውንታችን ከሰራለን
ሰብስክራይብ አድርጉት። Another definition 2.2. A polynomial expression is an expression of the form an x to the power of n plus an minus 1 x to the power of n minus 1 plus a2 x to the power of 2 plus a1 x plus a naught, where n is a negative integer and n different from zero. Each individual expression ak x to the power of k makes up the polynomial is called the term. Okay, እንግዲህ ይሄ አጠቃላይ እዚህ ጋር የተቀመጠው ነገር የምታዩት ምን ተብሎ ይጠራል? ፖሊኖሚያል ኤክስፕሬሽን ይባላል። ምክንያቱም ኤክስፕሬሽን ማለት is a collection of terms. እዚህ ጋር የምታዩት ይቺ አንድ ተርም ነች፣ እዚህ ጋር ሌላኛ ተርም ነች፣ እዚህ ጋር ሌላ ተርም አለ፣ እዚህ ሌላ ተርም፣ እዚህ ሌላ ተርም። ስለዚህ collection of terms is known as expression። ስለዚህ ፖሊኖሚያል ኤክስፕሬሽን በዚህ way ይገለጻል። እነዚህ እያንዳንዳቸው ተርሞች ይባላሉ። ሁሎችም በአንድ ላይ በመደመር ወይም በመቀነስ ምልክት ሲገናኙ ወይም ኮምባይን ሲሆኑ they are called polynomial expression ይባላሉ ማለት ነው። Let us see an example. Example 4. Consider the expression 8 minus 3x cubed plus 4x to the power of 4 over 4 minus 3x to the power of 4 plus 5x square. Is it a polynomial expression? ይላል መጀመሪያ። Find the degree, leading coefficient and constant term, and see what is the coefficient of x cubed. ስለዚህ መጀመሪያ polynomial expression ነው ወይ? Yeah, it's a polynomial expression because መገለጽ ስለሚችል ማለት ነው። እዚህ ላይ ማካፈል እንችላለን። 8 over 4 minus 3x the power of 3 over 4 plus 4x the power of 4 over 4 minus 3x the power of 4 plus 5x square ማለት ስለምንችል polynomial expression ነው። ስለዚህ to write ይህንን ወደ general form ስንገልጸው ይሁት እያንዳንዱን ለአራት ታካፈል ነው። እዚህ ጋር 8 over 4 minus 3 over 4x cube plus 4 over 4x the power of 4 minus 3x the power of 4 plus 5x square አደረግነው እያንዳንዱን ማለት ነው እዚህ ጋር ያለችውን ፓርት። ስለዚህ ፋይናሊ ስናቃልለው የሚሰጠን የቱን ነው? negative 2x the power of 4 minus 3 over 4x cube plus 5x square plus 2 ሰጠ after simplification ማለት ነው። ምክንያቱም 8 ሁለተኛ ማነው 8 አራተኛ ማለት 2 ነው። 3 over 4 እንዳለ 3 over 4 ይቀመጣል። 4 over 4 1 ነው የሚመጣው። ፓወሩ 4 ይሆነ እዚህ ጋር ፓወሩ 4 ይሆነ ላይክ ተርሞች ስላሉ ላይክ ተርሞችን እንሰበስባለን። negative 2x the power of 4 ይመጣል። ዜን ሁለተኛ ላይ የተጠየቅነው ዲግሪውን ሊዲንግ ኮኤፊሺየንት እና ኮንስታንት ተርሙን ፈልጉን የተባለ። ኮንስታንት ተርማችን 2 ነው። ዲግሪያችን 4 ነው። ሊዲንግ ኮኤፊሺየንት negative 2 ነው። ሲ ላይ ደግሞ what is the coefficient of x the power of 3? የx the power of 3 ኮኤፊሺየንቱ ማለት ነው negative 3 over 4 ነው። በቃ ለዚህ አድርገን በቀላሉ መረዳት መስራት እንችላለን። Here we have another definition. A polynomial function p of x is said to be a polynomial function over integer if its coefficient of p of x are all integer. አሁን p of x የተባለ polynomial function ቢሰጠንና polynomial function over integer ነው ለማለት ኮኤፊሺየንቶቹ ምን መሆን መቻል አለባቸው? all must be integer መሆን መቻል አለባቸው። ሁለተኛ polynomial function over rational number ለመባል coefficient of p of x rational number መሆን መቻል አለበት። ሶስተኛ polynomial function over real number ለመባል if the coefficient of p of x are all real number ከሆኑ ስለዚህ በኮኤፊሺየንታቸው ነው ዲፔንድ የሚሆነው። ኮኤፊሺየንቱ ኢንቲጀር ከሆነ polynomial function over integer፣ polynomial function ኮኤፊሺየንቱ real number ወይም rational number ከሆነ polynomial function over rational number፣ እንዲሁም ኮኤፊሺየንቱ real number ከሆነ ደግሞ polynomial function over real number እንላለን። እሱን ለማለት ነው እዚህ ጋር የተቀመጠው ማስተዋሻ። ለምሳሌ አንደኛ f of x which equal to 4x the power of 4 plus 2x cube minus 7 plus 9 minus 2 ይላል። ይሄ ምንድነው? is polynomial function over integer
እንዲሁም ኦቨር ራሽናል ነምበር እንዲሁም ኦቨር ሪል ነምበር ነው። ለምን ካል 4 2 -7 9 እና -2 they are integers, they are also rational numbers, they are also real number። ስለዚህ ፖሊኖሚያል ፋንክሽን ኦቨር ኢንቲጀር ኦቨር ራሽናል ነምበር ኦቨር ሪል ነምበር ማለት እንችላለን ማለት ነው። ኤንድ ሁለተኛ f of x which equal to 1 over 2 x cube minus 2 x square plus 3 over 2 plus 2.5 ቢሰጠን ይሄ ደግሞ ምን እንለዋለን? ፖሊኖሚያል ፋንክሽን ኦቨር ራሽናል ነምበር እና ፖሊኖሚያል ፋንክሽን ኦቨር ሪል ነምበር but not over integer። ኦቨር ኢንቲጀር አንልም፣ ምክንያቱም 1 over 2 is not an integer, 3 over 2 is not an integer and 2.5 is not an integer። ስለዚህ ኦቨር ኢንቲጀር ማለት አንችልም፣ ግን ኦቨር ራሽናል ነምበር እና ኦቨር ሪል ነምበር ማለት እንችላለን። ሶስተኛ f of x which is equal to root 2x square plus 2x minus root 5 over 3 is a polynomial function over real number but not over integer and also rational number። ለምንድነው ማንልካል? ኮኤፊሺየንታችን root 2 እና root 5 over 3 ምን ስለሆኑ? real number ስለሆኑ they are not rational numbers, they are not integers። በዚህ ምክንያት ፖሊኖሚያል ፋንክሽን ኦቨር ሪል ነምበር እንላለን። እዚህ ጋር ኤክሰርሳይዝ አለ። ኤክሰርሳይዙ እንደነገርኳችሁ ነው። የዛሬው ክላስ ይህን ይመስላል። አይ ሆፕ ጥሩ ነገር እንዳገኛችሁ ተስፋ አድርጋለሁ። ያልገባችሁ ነገር ካለ እንዲሁም ሀሳብ አስተያየት ካላችሁ ኮሜንት ሴክሽን ላይ ማስቀመጥ ትችላላችሁ። እኔም የምመልስ ይሆናል ማለት ነው። በሚቀጥለው በፓርት 2 ኦፕሬሽንስ ኦን ፖሊኖሚያል ፋንክሽንስ በሚል ርዕስ የምንገናኝ ይሆናል። እስከዛው ድረስ በያላችሁበት ሰላማችሁ ይብዛ።